Scientists made multiple vaccines in less than a year. But a handful of countries grabbed virtually all the supply. Companies have not shared their recipes and technology. And while a small number of companies have made billions, there's not enough supply to go around. Every day, 10,000 people are dying. Fast-moving variants threaten to undermine progress. It's bad for health. It's bad for business. We can end this pandemic. There is hope. Some countries have started sharing doses. New manufacturing hubs are being built. Sharing of know-how and technology is beginning. And the majority of the world now backs a temporary waiver of intellectual property to help boost vaccine production. We are in a race against time to beat the virus, and we must all do more, faster. We can produce and deliver doses to vaccinate 70% of every country by the middle of 2022, including those in the hardest to reach places. No one is safe until we're all safe. It always seems impossible until it's done. Shalom semuanya. Waduh, kurang semangat nih ya. Coba aku rambutnya sudah mulai memutih ya. Tapi aku yakin nih kece badai di sana. Oke. Wah, luar biasa. Oke, Moria-Moria yang kece, yang katanya Moria cantik di GBKP Cengkareng, jangan mau kalah ya. Selamat pagi, shalom semuanya. Wah, memang luar biasa Moria kita ya. Oke, sebelumnya aku mau ngucapin selamat datang untuk kita semua. Selamat beribadah di ibadah Minggu Advent kita yang keempat, yang dilaksanakan secara online dan outside ya. Di minggu kita yang hari ini, tanggal 18 Desember 2022, dengan tema Anak Dibata si Erkuasa. Sebelum kita masuk ke ibadah kita, kita mau angkat satu lagu pujian. Aku mau panggil semua jemaat Tuhan untuk bangkit berdiri. Kita tes dulu semangatnya nih anak-anak Tuhan. Apa kabarnya semua? Kalau aku tanya, "Apa kabar?" Jawabnya, "Luar biasa, yes, yes, yes," gitu ya. Semangat, karena kita di sini anak-anak pilihan, oke? Apa kabar semuanya? Luar biasa. Yes, yes, yes. Mantap. Kita diberi kuasa oleh Tuhan kita untuk menaklukkan semua musuh, semua masalah yang ada dalam hidup kita. Kita angkat lagu pujian kita, "Ku Diberi Kuasa dari Raja Mulia". Boleh sambil bertepuk tangan semuanya memuji Tuhan. Kita nyatakan, "Ku diberi kuasa. Ku diberi kuasa dari Raja Mulia, menaklukkan musuh di bawah kakiku. Kupakai kuasa dari Raja Mulia. Bila Allah ada bersamaku, siapa jadi lawanku?" Kita katakan, "Sungguh besar. Sungguh besar Kau Tuhanku, Engkau perisai hidupku. Ku berdiri dengan iman, iman dalam Yesus Tuhan. ateku. Kupakai kuasa dari Raja Mulia. Bila Allah ada bersamaku, siapa jadi lawanku? Sungguh besar Kau, Allahku. Sungguh besar Kau, Tuhanku. Engkau perisai hidupku. Ku berdiri dengan iman, iman dalam Yesus Tuhan. Kau yang memberi kemenangan, ku bersorak merayakan. Terpujilah Engkau, Raja segala raja. Terpujilah Engkau, Raja segala raja. Terpujilah Engkau, Raja segala raja. Terpujilah Engkau, Raja. Terpujilah Engkau, Raja segala raja. Wuh, kita beri kemuliaan untuk Tuhan Yesus kita yang sudah luar biasa mengumpulkan kita semua di hari ini. Oke, semua jemaat Tuhan boleh kembali duduk. Kita siapkan hati kita untuk masuk ke dalam ibadah kita. Kita mau ambil sikap yang benar-benar memuji, memuliakan nama Tuhan. Kita mau katakan bahwa tak usah kita takut karena Allah selalu menjaga kita. Kita tidak perlu bimbang karena ada Yesus yang selalu memelihara kehidupan kita. Kita juga tidak perlu bersusah hati karena ada Tuhan yang selalu menjadi penghibur kita. Dalam suka maupun duka, dalam susah maupun senang, ada Dia yang selalu ada di samping kita. Kita mau panggil Dia El Shaddai, El Shaddai. Tak usah ku takut, Allah menjagaku. Tak usah ku bimbang, Yesus peliharaku. Tak usah ku susah, Roh Kudus hiburku. Tak usah ku cemas, Dia memberkatiku. Kita katakan El Shaddai. El Shaddai, El Shaddai, Allah Maha Kuasa. Dia besar, Dia besar, El Shaddai mulia. El Shaddai, El Shaddai, Allah Maha Kuasa. Berkat-Nya melimpah, El Shaddai. Kita renungi lagu ini sekali lagi. Kita mau mengingat semua kebaikan yang sudah Tuhan berikan bagi kita. Bahwa semua berkat yang ada dalam hidup kita, itu semuanya datangnya dari Tuhan. Kita katakan sekali lagi, El Shaddai. Tak usah ku takut, Allah menjagaku. Tak usah Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah, selamat hari Minggu ras selamat datang i bas kebaktin Minggu GBKP Runggun Cengkareng secara onsite bage pe live streaming. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas GBKP Runggun Cengkareng ikataken kami mejuah-juah. Keikutsertanndu nambahi keriahen man banta kerina. Ope sibenaken kebaktin mari dage sidengkehken piga-piga penekanen momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayan gerejata ku bas wari-wari si reh enda. Si pertama, runggun gereja enggo ngaloken persembahen persepuluhen pengataken bujur, janji iman ras kerja rani bagi si enggo tersena gelar i teruh enda, e maka adi lit kesalahen penulisen angka ntah pe nominal banci ipesehndu ku bendahara ntah pe pertua diaken sektor, segelah banci koreksi. Bujur arah persembahen si enggo iendeskenndu, Tuhan Yesus si masu-masu. Berita Marturia. Kebaktin malam Natal 24 Desember 2022 dan kebaktin Natal tanggal 25 Desember 2022 ilakoken secara onsite. Sipeduaken, si mengisi puji-pujin i bas kebaktin malam Natal tanggal 24 Desember 22 e me kategorial Mamre ras Permata. Sipeteluken, si mengisi puji-pujin i bas kebaktin Natal tanggal 25 Desember 2022 e me kategorial Moria ras Saitun. Berita diakonia. Enggo idilo Dibata turang seninanta Benta G. Ginting ntah pe Bapa Riko Ginting, anggota PJJ Sektor Epesus, i bas wari Rabu 14 Desember 2022 jam 16.50 i Rumah Sakit Cengkareng, janah ikuburken i bas wari Kamis tanggal 15 Desember 2022 i TPU Tegalalur. Berita sekretariat. I bas kebaktin wari Minggu, wari Natal tanggal 25 Desember, persembahen lit dua kali, persembahen kebaktin Minggu ras persembahen amplop guna pensiun pendeta ras karyawan Moderamen. Sipeduaken, man banta kerina pengurus PJJ kategorial, seksi ras bidang-bidang, maka program kerja tahun 2023 si lit perubahen i bas sidang pleno tanggal 24 ras 25 November 2022 banci iserahkenndu ku sekretariat selambat-lambatna Minggu tanggal 18 Desember 2022, gelah banci isusun kami menjadi buku program kerja 2023. Man banta si ateta erbahan kebaktin Natal, liturgi Natal enggo isikapken i bas ruang persikapen. Runggun gereja mengucapkan selamat ulang tahun ketubuhen bage pe ulang tahun perjabun. Man bandu senina turang kami si merayaken ulang tahun i bas tanggal 18 Desember 2022 seh 24 Desember 2022, alu ertambahna usia bage pe perjabunndu, maka ertambah-tambah ka pasu-pasu Tuhan ras keriahen ukur man bandu kerina. Dibata tetap si masu-masu. Enda me penekanen momo man banta, bujur, mari bengket kita ku kebaktin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, i bas minggu enda si bengketi minggu Advent si peempatken. I bas minggu enda kita iajuk guna ersikap nimai kerehen Raja si Mbelin, si enggo erpadan reh maba kita ku bas kinirajanNa si rasa lalap. I bas minggu Advent enda pe iajuk kita gelah reh tutusna erpengarapen nandangi kempak kegeluhen si rasa lalap i bas Kristus. I bas si e, idilo Dibata kita gelah tetap nggeluh selaku anak-anak Kinirajan Surga si enggo iselamatken Dibata, si teridah arah perukuren, pengerana ras perbahanenta i bas kegeluhenta. Jadi i bas minggu enda pe kita banci ndatken cara si payo guna ngalo-ngalo kerehen Tuhan Jesus Kristus. Alu mehamat perpulungen idilo kami asa banci tedis kita kerina. Sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 313, siendeken ayat 1 ras si peduaken. Kebaktin Minggu Advent si peempatken enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si erpadan mereken dalan terkelin, i bas gelar Yesus Kristus si tubuh maba dame ku doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia si tetap nemani kegeluhen manusia. Dibata Bapa ras Tuhanta Yesus Kristus mereken kemalemen ate, kekelengen ras kiniteken man banta gelah. Amin. Amin. ibuat i bas Johanes 1 ayat 34, "Kukataken man bandu maka Ia kap Anak Dibata." Rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 94, siendeken bait si pemena ras si pelimaken. Perpulungen banci kam kundul. Pujin man kemulian Dibata enda siogeken secara responsoria. Tuhan Dibata kap si mada kegeluhen subuk i doni bage pe i Surga. Tuhan, Kam kap si mada kegeluhen. Dibata kap ulu pengarapen si jadi jaminen keselamaten man kerina manusia. Ipuji kami Kam, Tuhan, erkiteken Kam enggo njamini keselamaten kami. Padan Dibata tetap kap tahan seh rasa lalap. Ipuji kami Kam, Tuhan, padanNdu maba ketenengen ku bas pusuh ukur kami. Sipuji Tuhan, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 372, siendeken bait si pemena ras si peduaken. Kegeluhen manusia i bas nimai kerehen Dibata, enda pe siogeken secara responsoria. Mari dage bengket kita ku bas paksa teneng dingen ngakuken man Tuhan kerna pengarapenta si megati kote nandangi kejuah-juahen ras keselamaten si enggo isikapken Dibata. Paksa teneng sibenaken. Dibata enggo erpadan reh ku doni enda guna ncidahken kemulianNa man kita kerina manusia. KerehenNa e maba dame ras keselamaten man manusia. Kai ndia sibahan tanda ketutusen ateta i bas nimai kerehen Yesus pedua kaliken? Ngaku kami, megati denga kote kiniteken ras pengarapen kami. Mbue denga kebiaren doni ngaturken perukuren kami. Asangken padanNdu si jadi pengarapen kami. O Tuhan, pegegehilah kami. Mari sisehken pingko-pingkonta man Dibata alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 417, siendeken bait si pemena ras si peduaken. Padan Dibata man si ngakuken kinilatunggungenna. Dibata dem i bas Ia kekelengen, si tetap iberekenNa man banta manusia. Aminna pe kita la ersikap ngalo-ngalosa, tapi Tuhan tetap reh ndahi kita. Kata Dibata si jadi palas man banta guna ngalo-ngalo Dibata bagi isuratken i bas Jakup 5 ayat 7 seh 8 nina, "Dage o senina-seninangku, saberlah kam ngayak reh Tuhan. Nehenlah sekalak perjuma kuga ia saber nimai seh jumana mereken ulih si erguna. Saber ia nimai udan si reh nandangi merdang, ras udan si reh kenca rumpah page. Kam pe arus saber, tetap min kam erpengarapen, sabap wari kerehen Tuhan seh me." Meriah ukurta i bas kita enggo ngaloken padan Dibata, e maka sipuji Ia alu ngendeken Kitap Ende-enden nomor 184, siendeken bait si peduaken ras si peteluken. Ngendes man baNa sikap tuhu, keleng ateNa nanggu-nanggu, mindo man baNa ola medu, maka ibereNa pasu-pasu. Tuhanku Yesus, tama tetap pengendesenku rasa lalap. Temani aku, o Penampat, Tuhanku Yesus, Juru Selamat. Malem ate iras Ia, la kai pe kurang iberekenNa. KataNa jine segegehna, petetap ukur bas geluhta. Tuhanku Yesus, tama tetap pengendesenku rasa lalap. Temani aku, o Penampat, Tuhanku Yesus, Juru Selamat. Banci kam kundul. Gundari sidengkehken sada pujian i bas Padus Moria Runggun GBKP Cengkareng nari. Terpuji gelar Tuhan, arah pujin si enggo ipeseh Padus Moria Runggun Cengkareng. Sehat-sehat kam kerina Moria Runggun. Gundari seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas Jesaya 7 ayat 10 seh 15. Jesaya 7 ayat 10 seh 15, bagenda katana. Tanda Imanuel. Itenahken Tuhan ka sada nari berita man Ahas nina, "Pindolah tanda man Tuhan Dibatandu, tanda e banci i bas ingan si mbages nari e me kematen, ntah pe i bas ingan si meganjang i Surga nari." Ngaloi Ahas nina, "La aku nggit mindo tanda, la ateku ncubai Tuhan." Megi si e nina Jesaya njabapsa, "Genduari begikenlah, o kesusuren Raja Daud. Kesabaren manusia enggo keri ibahanndu, la kin akapndu bias e, maka kesabaren Dibata pe ikerikenndu ka atendu? Dage Tuhan genduari mereken tanda man bandu e me, mehuli me pagi kula sekalak si nguda-nguda, jenari ipupusna me sekalak anak dilaki, janah ibahanna gelarna Imanuel." Kenca enggo pagi dem belinna dingen ngasup ia erbahan keputusen jine, i je me pagi bangsa enda minem susu ras man tengguli. Ketuahen me kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Maranata. Maranata, Maranata, Maranata. Mari bapa nande turang senina ras kita ertoto. Ope radu ras kita ngaloken Kata Dibata i bas paksa enda, toto kita. Isehken kami bujur man Tuhan, Kam Dibata kami si mada kuasa, si mada geluh kami. Kuasa ras keleng ateNdu enggo mereken kejuah-juahen man kami, terlebih i bas minggu Advent si peempatken enda. Taruhken Kam perpulungenNdu, kami si banci hadir bas rumah pertotonNdu enda. Bage pe kekelengen kami perpulungenNdu si beribadah i bas rumahna sekalak-sekalak. Meriah ras malem kel ate kami, o Bapa. Iatanken Tuhan kami. Lako kami banci bersyukur, lako kami banci ersembah, penangkih ende-enden pujin kami si meganjangna kel man Tuhan. Sebab Tuhan baik i bas kerina dampar geluh kami. E maka pengarapen kami arah kerina rangkaian ibadah kami, Tuhan saja ipermuliaken kami. Tole pegegehi kiniteken kami. Terlebih arah kebenaren kataNdu si bas paksa enda ate kami aloken kami. Bapa, sampat kami arah gegeh kuasa KesahNdu si Badia. Maka ngasup kami ngantusi kataNdu. Lebih asa si e, pakeken kami kebenaren kataNdu bas geluh kami. KemahenNdu kurang gegeh Tuhan nampati kemahen. Jadi renungen man banta i bas paksa enda, Roma 1 ayat 1 seh 7. Roma bindu 1 ayat 1 seh kari ku bas kami man banta kerina. Pada Peratikenndu bas pustakanta masing-masing. Surat enda rehna i bas aku nari, Paulus. Aku me suruh-suruhen Kristus Yesus, rasul si enggo ipilih dingen iserapken Dibata guna meritaken Berita Si Meriah si rehna i bas Dibata nari. Berita Si Meriah e ipadanken Dibata nai-nai nari arah nabi-nabina, janah enggo suratken i bas Pustaka Si Badia. Berita e kerna AnakNa Tuhanta Yesus Kristus, Ia manusia, Ia tubuh arah kesusuren Daud. Janah erkiteken Kesah Si Badia tangkas maka Ia Anak Dibata si erkuasa, enda me teridah arah kekekenNa i bas si mate nari. Arah Ia dingen i bas gelarNa me Dibata mereken hak istimewa man kami, gelah babai kami kerina bangsa, maka tek dingen patuh man Kristus. Ikut pe kam kerina si ringan i Roma, si enggo ipilih Dibata jadi sikerajangen Yesus Kristus. E maka, o kam kerina si ringan i Roma si nikelengi Dibata dingen si enggo pilihNa jadi anak-anakNa. Dibata Bapanta ras Tuhanta Yesus Kristuslah mereken lias ateNa man bandu janah malem atendu ibahanNa. Terjeng-jeng ngenca pengogenta si jadi renungen man banta kerina i bas paksa enda. Mejuah-juah sekali nari man banta senina turang. Shalom. Shalom kam kekelengen kami si rumah. Meriah ukurta banci sekali enda kita ikut muat bagin muji pebadiaken gelar Tuhan i bas Minggu Advent si peempatken enda. Tah, kubuka saja ya maskerku ya. Ya, piga-piga kam si tetap pakendu maskerndu, mari sibereken senyum termanis lebe man kaus kemuhenta. Tuhan baik, katakan ya. Tuhan baik ya. Kita bersyukur semua atas kemurahan Tuhan, kebaikan Tuhan. Tema i bas Minggu Advent si peempatken enda, Bapa nande turang senina, Anak Dibata si erkuasa. Baru-baru enda aku membaca status sekalak diaken si pernah i je aku melayani bas sosial mediana, bagenda nina, "Ya Tuhan, hanya itu yang bisa kuucapkan sesuai dengan nama-Mu, anakku." Ence banna emotikonna ngandung. Oke. Semua orang yang mengomentari bertanya-tanya, "Kena kai diaken, kena kai diaken? Sehat anakta ya diaken?" Akhirnya perban kami punya hubungan emosional ya. Kuteleponilah diaken ndai. "Kena kai diaken? Engkai makana bage tulisndu bas Facebook ah?" ningku. "Langa bo ngasup aku nurikenca, Pandita," nina. "Enggo bagi bas pemegiku enggo bagi ngandung atena." "Kari ku WA kam ya," nina. "Oke," ningku. "Megegeh kam ya," ningku. E maka akhirna minter WA-na aku, katakenna, "Totokenndu kami, Pendeta, anakku si nguda, Ibas, ya, gelarna Ibas, Ibas Tanna Arapenta." Keren ya namanya ya, Ibas Tanna Arapenta. Maka aku langsung memahami, engkai makana katakenna sesuai dengan namamu, nakku nina, Ibas Tanna Arapenta. Kena kai si Ibas? Ia kelas 8, 2 SMP. Nderbih mulih kami dokter nari, diagnosa dokter, Ibas kanker leukemia nina, kanker tulang. Maka nina dokter, "Bawa pulang aja anaknya, Ibu, kasih makan yang enak, buat dia senang, kurang lebih setahun lagi lah dia hidup." "Megegeh kam diaken," ningku. Bage kutulis bas WA-ku, si penting lebe duana kena ras naras harus kuat, megegeh guna ngarak-ngarak anakta. Kuasa Dibata la ersibar. Nene nari genduari seh rasa lalap, mujizat Tuhan ya dan amin. Hidup mati manusia bukan di tangan penyakit, hidup mati manusia bukan di tangan dokter, ningku. Mepayo. Sebab melala kalak mekelek enggo pinakitna, sengai genduari sehat. La sakit, bagi aku e mela sakit e. Ntah banci mulih jenda nari enggo begindu BCA nina ka. Metehndu e BCA. Berita ceda ate nina. Jauh-jauhlah dulu ya. Karena hidup mati manusia bukan di tangan penyakit, bukan di tangan dokter. Hidup mati manusia di tangan Tuhan ningku. E maka megegeh kam. Adi banci second opinion ku penang, ku penang ningku. Si paling penting bere sukacita. Adi duana kena nangku ngandung naras ini. Ntah leben ka kari naras me. Tetapi belum tentu saya bilang gitu. Ketika engkau memberikan sukacita, berikan yang terbaik. Adi sedekah enda adi nina dokter 1 tahun lagi, paling tidak bas ukurku maksimal lah me bage. Ntah asum maksimal si bereken man anakta, gedang bereken Tuhan umur e, me bage. Mate, nina Tuhan, tapi akhirna mulihken ka Jesaya. Kataken man Hizkia, 15 tahun nari kupegedang umurna. Oh. Jadi kan Tuhan ini yang kasih mau mati ataupun panjang umur sama kita kan gitu. E maka ola kam mbiar, ya kan. Tapi ateku ngatakenca bapa nande turang senina, asum kita iderpa perbeben. Sada ngenca dari begitu banyak persoalan hidup. Ntah adi kusungkun kam sekali enda kam si pulung e, anak-anak kami Permata. Apakah ada persoalan hidup kita? Mungkin sengayak pagi pe la dung me bage. Masalah ekonomi, masalah sakit penyakit, lenga ka kam orang tua kami Zaitun me bage. La kapndu bage, melit nge persoalanndu nande. La palah turikenndu kari, la kadungndu kari. Kebaktian minggu nte. Masalah anak-anak, deba enggo 35 tahun, la ka jumpa jodohna. Enggo erjabu la ka jumpa tua sengayak genduari. La kapndu e persoalan e. Pergumulan i bas kegeluhenta e. Senembas, senembas bapa nande turang senina. Ketika pergumulan itu datang dalam hidup kita, banci bagi ende-enden Moria ndai. Enggo lawes kam Tuhan, tadingkenndu kami, bage. Jadi seolah-olah kita merasa Tuhan pergi dan meninggalkan kita. Kita sendiri dalam mengarungi musim duka kita. Ngandung kita lalap, me bage. Me bage nina Moria ndai. Sampai berapa lama lagi Tuhan Engkau meninggalkan kami? Siakap la lit kuasa Dibata erdahin i bas kegeluhenta. E maka jem butuhna teman e me bage. Langa bo tentu e semangat kel aku e genduari kuasa Dibata la ersibar. Reh ka nderpa perbeben e, renduk ka aku me bage. Reh pertua diaken e, apa e ka emeritus, apa e, emeritus ndai. Bapa Sebayang mergana, bengkilah lah ningku sekali. Ola kam putus asa, Pandita. Semangat kam. Ih, semangat ka. Ape kam minter ka babana BPK ku rumah. Umpamana. Iya, tambah semangat ngalaken perbeben. Karena apa? Ada teman. Saling menguatkan, me e nge fungsina teman e. Senembas bapa nande turang senina. Banci kita meragukan kuasa Tuhan, apakah betul Tuhan hadir dalam setiap musim hidup. Ras enda bapa nande turang senina si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus. Si terjadi tengah-tengah pengogenta si pemena, ya, nubuaten Jesaya, nubuaten Tuhan arah Nabi Jesaya kerna Immanuel. Immanuel i bas Jesaya hadir dalam rangka ketidakpercayaan manusia, khususnya Raja Ahas. La tetap ukurna. La paguh kinitekenna man Tuhan. Raja Siria ras Raja Samaria Utara, ya. Samaria, Israel Utara, Samaria, padahal si kade-kaden nge situhuna ras Israel Selatan gitu ya. E maka mari ras kita, kerjasama, berkoalisi kita. Nina Siria enda ras Samaria. Gelah sitaluken Asyur, Asyur paksa si e ia me bangsa si megegehna, bapa nande turang senina. E la nggit Juda Raja Ahas enda, aku la nggit, nina. Ukur-ukurkenna telui kami pe, talu ka kami kari, Asyur e megegeh kal. E maka la nggit, akhirna kai? Samaria ras Siria kembali menyerang Juda, Raja Ahas ras kerina rakyatna. Kebiaren Raja Ahas, la ia langsung ernalem man Tuhan, tapi ernalem man kuasa-kuasa si deban, man dibata-dibata si deban, bahkan pindona penampat man Asyur. Adi sioge bapa nande turang senina, 2 Kronika, ya, 28 je tangkas kal bagaimana kejahatan Raja Juda, ya. Buatna kerina perbendaharaan bas rumah pertoton. Rumah pertoton akhirna la nari talang, la nari talang, tutup. Kerina kai perkakas-perkakas rumah pertoton e iberekenna man Asyur, gelah Asyur e banci nampati kami. La ka nggit Asyur, nggak mau disogok. Piadungna Asyur kang si naluken Ahas. Ya. Sembahna dibata-dibata si deban bage ka bas pemikiren Raja Ahas. Adi Siria pe menang, berarti hebat kap e dibata-dibata Raja Siria. Bana ka persembahan tutungen, ikirimkenna ka, isembahkenna ka man dibata-dibata rakyat Siria. Bagem kejahatan Raja Ahas, Raja Juda enda. E maka bapa nande turang senina adina siperdiateken, mari sibuka bahan tandai pasal 7 kitab Jesaya, ya. Ayat 4, kai nina Tuhan i je? Menarik kal. Ras ayat si pesiwahken, ya. 9 bagian C, bage nina Tuhan. Kataken man bana gelah ia erjaga-jaga, tapi tetap tenang, ya. Kataken man bana gelah ia erjaga-jaga, tapi tetap tenang. La palah mbiar, la palah gulut ukurna, amin uga gia rawana Raja Resin ras tenterana kalak Siria e bage pe Raja Peka, labo e man kebiarenken. Tenang, erjaga-jaga, tapi labo mbiar. Ayat terakhir i bas pasal 7, 9c kai nina, "Adi kinitekenndu la nteguh, tentu kam ndabuh." Adi setengah-setengah kinitekenndu e, pasti kam ndabuh. Ola setengah-setengah i bas beriman, erkiniteken man Tuhan e. Bage bapa nande turang senina. Ya. Adi siidah alur bas padan si ndekah kedatangan Mesias enda me dimulai dari manusia jatuh dalam dosa, kan gitu. E maka erbage-bage cara-cara Tuhan untuk menyelamatkan la lit, e maka lit nubuaten keselamatan, gitu. Janji keselamatan. Janji keselamatan enda me si ibahan Tuhan. Kataken Jesaya. Kataken Jesaya man Ahas, "Memang enggo kecewa kel aku. Enggo mbue kelatihenku e banna erkiteken dosa kesalahenna. Tapi e pe tetap denga keleng ateku," em hebatna Tuhan e. "Tetap denga keleng ateku." Kataken man bana, gelah pindona tanda. Jadi tanda enda penting, ya, tetapi juga tidak terlalu penting, ya. Kalaupun tidak ada tanda dalam hidup kita, ola ka kari gara-gara si e erbanca, la ka tetap ukurta, ya. Tapi ini memang datangnya dari Tuhan kepada Jesaya. Kataken man Ahas e, gelah pindona tanda, gelah tetap ukurna erkiniteken ia man bangku e. E maka bage nina Jesaya, "Pindo tanda bas Dibata nari. Ntah arah doni si mbagesna arah doni kematen, ntah arah ingan si meganjangna arah surga nari. Pindo tanda gelah tetap ukurndu." Tandu kai nina Jesaya, nina Ahas, "Ia, aku la nggit ncubai Tuhan." Rohani ya jawabannya ya. "Aku la nggit ncubai Tuhan. Aku la nggit ncubai Tuhan, janah dosa si bage," nina. Ya. Adi sioge i bas ayat 12, ya. "La aku nggit mindo tanda, la ateku ncubai Tuhan." Ya. Seolah-olah bapa nande turang senina si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus, jawaban Ahas, jawaban yang sangat rohani, padahal sebenarnya munafik, muka nabi pikiran kotor. Erkiteken memang la ia tek kin man Tuhan. Pura-pura, "Ia, aku la nggit ncubai Tuhan," nina, padahal enggo bagi gedang kal perbahanna si ncubai Tuhan e. Bahkan erbanca ceda ukur Tuhan. E pe bapa nande turang senina, labo beru Karo Tuhan e, ma bage lang adina beru Karo, enggo mate rempet nge si Ahas e. Ma bage nina beru Karo ndai, tah beru Ginting lagi ya. Kami beru Karo ras beru Ginting e bali-bali kami. Beti, beda tipis. E pe tetap denga bage nina Tuhan. Merawa nge Jesaya e. Asa kai nari dekahna. Ya. Manusia e enggo biaslah. Adi aku e enggo kurang kal kesabarenku e. Tapi ula nari cubaindu Tuhan. Tuhan ka bage bandu nina Jesaya nina. E pe tetap denga ibereken Tuhan tanda. Ya, luar biasa ya. Tetap denga, sebab la ia nggit mindo tanda, tetapi akhirnya Tuhan sendiri yang memberikan tanda. Diberu e, si nguda-nguda e, petubuhna sekalak anak dilaki kari. Anak e me kari si memerentah i bas kerajaan enda, ras ban gelarna kari Immanuel. Nubuaten terpendek bapa nande turang senina, akan datang raja pengganti Ahas, mate nge Ahas. Ise gantina? Raja Hizkia. Raja Hizkia e nge si erban pembaharuan i tengah-tengah kegeluhen bangsa Juda. Rumah pertoton si mbarenda tutup enggo ka terbuka, berhala-berhala si sedekah enda jadi sembah-sembahan Juda, e kerina enggo iradasken. Ya. Tetapi itu menjadi nubuatan datang Juru Selamat Mesias i bas kesusuren Daud. Jadi bapa nande turang senina, jelas Immanuel, ya, i bas kitab Jesaya e dalam rangka mereken ketetapan ukur, jangan kuatir. Berperang kam, melala bangsa-bangsa si deban, gegehen bangsa si deban akapndu lang, lebih hebat gegeh Tuhan. E maka tetap ukurndu i bas ernalem man Tuhan, la banci setengah-setengah. Sabap setengah-setengah kam beriman man Tuhan, daboh nari kam. Pengogen si pemena e jelas ndai, gelah kita perpulungen i bas minggu Advent si peempatken enda tetap beriman kepada Tuhan dengan teguh. Amin. Bahan khotbahta bapa nande turang senina. Ngerana kerna pengantar ya enda, Paulus petandaken dirina man jemaat Roma. Jemaat Roma labo Paulus si membangunsa, labo Paulus si mantekisa, tapi lit sura-sura Paulus datang ke Roma, ya. Beritakenna kata Dibata. Ras memang akhirna Paulus reh ku Roma. Tetapi labo dalam rangka ia khusus memberitaken kata Dibata, ipenjaraken terakhir ia i Roma, i jem ia mate i Roma, Paulus. Jadi bas surat pengantarna, Paulus jelas petandaken dirina, katakenna, "Aku me suruh-suruhen, doulos. Aku me hamba," bahasa Indonesiana. "Aku me suruh-suruhen Jesus Kristus, rasul si enggo ipilih Dibata guna meritaken Berita Si Meriah i bas Dibata nari." Ertina arah Paulus petandaken dirina e, "Aku enda labo kai-kai pe." Ya. Padahal dia S3 loh. Murid dari Profesor Gamaliel, ya. Tapi setelah dia mengenal Tuhan, ditangkap oleh Tuhan, si e kerina la pejangjangna lang. Enggak dibawanya itu. Semua yang embel-embel, PhD, DX, segala macam gitu ya. "Aku doulos, aku suruh-suruhen Tuhan. Aku hamba. Guna meritaken Berita Si Meriah, tugasku sebagai rasul. Enggo peserap Tuhan aku. Berita Si Meriah si ndube enggo inubuatken nabi-nabi ras isuratken i bas Pustaka Si Badia." Isi Berita Si Meriah e kerna Anak Dibata. Jelas. Isi Berita Si Meriah e kerna Anak Dibata si tubuh arah kesusuren Daud. Ras lit kuasana, mbelin kuasana erkiteken kai? Ia ipetubuh i bas Kesah Si Badia. Ras tangkas jelas kal ndai arah kuasana e, keke ia i bas si mate nari, e me si kuberitaken, nina Paulus. Maka jelas Paulus pe bapa nande turang senina ngatakenca man kerina perpulungen arah suratna ndai, maka ikataken Paulus, Dibata enggo mereken hak istimewa, ya. Hak istimewa e menjadi hamba Tuhan. Hak istimewa man kami gelah babai kami kerina bangsa-bangsa tek dingen erkemalangen man Kristus. Ikut pe genduari kam si tading i Roma enda, enggo ipilih Dibata jadi sikerajangenNa. Arah pemberitaan kami. Ya, arah pemberitaan kami. Jadi labo hanya Roma, tetapi perban kita pe enggo sialoken kata Dibata e, kita pe jadi sikerajangen Kristus. Iserapken Dibata, jadi miliknya yang paling istimewa kita. Guna kita pe mabai kalak si deban tek erkemalangen man Yesus Kristus. Artina bapa nande turang senina, arah pengantar enda Paulus luar biasa. Ya. Perjumpaan ras Tuhan Yesus e betul-betul mengubahkan dia. Me berarti Anak Dibata e si erkuasa kal e, me bage, payo kal e. Kuasana ndai tangkas. Ia keke i bas si mate nari, artina kai keke i bas si mate nari? Berarti enggo talukenna dosa, talukenna kematen. Bahkan kuasa Anak Dibata e ngubahken aku. Kuakap bapa nande turang senina, jelas-jelas saja adi mbarenda kita pembunuh, penjahat, nce itangkap Tuhan kita jadi perberita si meriah, kadang kurang pede, betul ya? Ya, aku mbarenda embel-embel itu terus ada gitu ya, pembunuh, penyiksa. Tapi luar biasa. Ketika Tuhan sudah mencuci, membersihkan, kuasa Tuhan e mpelimbarui Paulus. Uga pe beratna terus tembus, gasken, ya. Gak pernah kendor. Gak pernah kendor. Kadang kita bagi, apa ya, panas-panas, apa ya, tai ayam katanya ya, atau pagasing nina mo, yo, sangana retreat kan saya, wah, luar biasa. Air mata erdire-dire mo, aku akan ikut Yesus. Yesus luar biasa. Ih, seminggu kenca si la pernah nari idah. Entah sebulan lagi ya bagi. Paulus tidak demikian. Betul-betul gejapkenna kuasa Dibata e, Anak Dibata e ngubahken ia. Memang prosesnya panjang, adina siperdiateken, pergi dia meninggalkan Jerusalem, lawes ia ku Arab. Ya, piga-piga tahun ia i Arab. I jem Tuhan memproses Rasul Paulus. Akhirna ia menjadi pemberita si luar biasa. Ateku ngatakenca bapa nande turang senina, kuasa Tuhan Yesus, Anak Allah yang hidup itu, 100% Allah, amin, 100% manusia. Jadi kalau ada pengajaran yang mengatakan dia 100% Allah tetapi 50% manusia, itu salah, itu bidat. 100% Allah, 100% manusia, sebab ia tubuh. Tubuh, manusia tubuh. Bahkan tubuh i karang asuh-asuhen. Lihat ya. Tubuh i karang asuh-asuhen. Simbol karang asuh-asuhen genduari enggo mulai tergeser. Dengan apa? Sinterklas. Padahal simbol karang asuh-asuhen penting. Dia mengambil tempat i karang asuh-asuhen, i palungen, sebab kai? La lit ingan bas rumah penginapan e. Refleksi si pertama i bas Minggu Advent enda, bapa nande turang senina. Perjumpaan dengan Yesus pasti mengubah hidup kita. Amin. Siapa yang berjumpa dengan Tuhan Yesus sungguh-sungguh, pasti berubah hidupnya. Tatapndu lebe dirindu ya. Enggo nge aku berubah, tah lenga. Entah aku masih seperti yang dulu. Gelarna ngenca bas GBKP enggo 20 tahun. Bagilah lah. Adi marenda menceng, menceng kam, genduari pe terus menceng, sitik-sitik menceng. Ih. Ma bage? Kitik ukur, sitik-sitik kitik ukur. Enggo kena kai kal, nande si anu la pernah. Persoalan baju seragam, Pandita. Persoalan baju seragam. Maka aku, ya saya tegas, saya bilang gini. Kalau ada baju seragam yang tidak mampu, kasih. Baju seragam, baju seragam, baju seragam. Kalak la mampu. Bere, lang dress code gitu ya. Kalau dia pun nggak punya, dress code ta kari biru metalik gitu. Biru metalik, pe la angkana metalik. Biru metalik. Enggo ka ia rukur bage. Ende-ende ndai lupa gara-gara biru metalik. Enggo ka kitik ukurna. Ini. Padahal enggo ndekah kal e ku gereja. Enggo ka man tami-tamin. Enda BPK ndai, Bi. Bapa nande turang senina, ketika kita berjumpa dengan Tuhan Yesus, sungguh-sungguh ya, mengubah hidup kita. Paulus berubah hidupnya, berjumpa dengan kuasa Anak Allah. Sakeus berubah hidupnya, betul? Setengah ertaku e kubere man kalak musil. Kalak si enggo pernah kutipu empat kali lipat. Bage dekahna kita jadi kalak GBKP Kristen. Adi marenda pelit, genduari reh pelitna. Itu perlu dipertanyakan, betulkah kita berjumpa dengan Tuhan Yesus? Ketika kita berjumpa dengan Tuhan Yesus, berempati, murah ukur, kai si banci kusampati? Bas aku la kurang, bas kalak e terakap kal man bana. E maka bulan Natal enda, bapa nande turang senina, bukalah lemaria. Piga kin lemari bas rumahta? Lemari baju. Enda kampuh, mejile denga kap e, kampuh si mbarenda e. Bere man nini Bayang, bere man nini Karo, bere man bapa si anu. Ih, terakap kal man bana. Kita enggo nahuni je, la pernah sipake-pake, enggo 30 kampuhta ndai. La kapndu bage? Bage. Loh, bulan Natal kembali diingatkan kita bagaimana kita sukacita, labo hanya kita si bersukacita e. Perjumpaan dengan Tuhan Yesus itu saja mengubah hidup kita, ya. Mengubah hidup kita. Ya. Berbeda ras Ahas. Luar biasa, erbage-bage tanda enggo ban Tuhan, erbage-bage persinget, tetap ia meragukan kuasa Tuhan. Petrus, la kapndu ia ragu asum ia erdalan bas Danau Galilea? Kai si terjadi asum ia erdalan bas Danau Galilea, asum ia ragu e? Ndabo. Mari sibuka, senina turang. Matius bindu 14. Melabo ndekah aku, adi katakenndu saja. So, jarang-jarang baru enda kam bage. Kumpetilah bage. Matius 14. Enggo sibuka, enggo dat? Oke, kita mulai dari pasal 14 ayat 27. Permata sudah dapat? Permata 14 ya, nakku, 10:4, 14. Kita mulai dari ayat 27 dengan judul Yesus Erdalan Babo Lau. Tapi minter ngerana Jesus man bana nina, "Tetapkenlah ukurndu," ya, tetap. Ya, Tuhan kembali mengingatkan kita, "Tetapkenlah ukurndu. Aku kap enda, ola kam mbiar." Jenari ngaloi Petrus, "O Tuhan, adi Kam kin e, suruhlah aku erdalan babo lau ndahi Kam." Nina Jesus, "Marilah." E maka nusur Petrus perahu nari, erdalan ia babo lau ndahi Jesus. Tapi asum gejapkenna meter angin, mbiar ia, jenari menam pe gedap. Perban si e serko ia nina, "Tuhan, sampati aku." Minter tangkap Jesus tan Petrus jenari nina, "O kam si kurang kiniteken, engkai maka la tetap ukurndu?" Kenca Jesus ras Petrus nangkis perahu, minter ngadi angin si meter e, jenari sembahna ajar-ajar i datas perahu. Jesus nina, "Tuhu-tuhu me kam Anak Dibata." Jadi ketika ragu-ragu, asum kita la tetap ukur e, enggo pasti dabuh nari. Ola lebe angin si meter, angin sepoi-sepoi e pe banci ndabuh kinitekenta, dikenca la tetap ukurta i bas kita ernalem erpengendes man Tuhan. Jadi bapa nande turang senina, tahun 2023 akan kita datangi, ya. 13 wari nari sitadingken 2022 yang berbagai macam pergumulan kita alami, kita hadapi di tahun 2020. 13 wari nari. Adi memang bekas penjujuri Tuhan sehat kita, jumpa kita tahun baru e, me bage? Amin. Jumpa kita. Aku jumpa ras kam, kam jumpa ka i bas waktuna kari ras aku. E maka paling tidak 13 wari nari, mari sievaluasi. Kita evaluasi. Mari nakku, kita evaluasi. Selama perjalanan hidupku, dari semua musim yang sudah kubentasi e, Tuhan, si kulalui e, banci jadi kita ragu me bage erkiteken pergumulan e. Banci jadi la kita tek. Banci jadi i jem senembas-senembas. Kita ragu nandangi kuasa Tuhan, aru ateta. Tapi seh genduari taruhken Tuhan mejuah-juah kita. La kepeken terjadi keraguan itu kan gitu ya. Kekuatiran kita tidak terjadi. Oh, luar biasa Tuhan. Kadang la tetap ukurku, tapi Tuhan pekena-kena geluhku, sampat Tuhan ka aku seh i bas wari enda. Maka bage bapa nande turang senina, sipelimbarui tekadta i bas minggu Advent si peempatken enda. Empat lilin enggo sipegeluh kerina. Lilin yang terakhir berarti damai, ya. Peace, damai sejahtera. Mari kita buat hidup kita penuh dengan damai karena Kristus datang membawa damai dalam kehidupan kita manusia, bukan hanya manusia bas doni enda. Kai si banci sipelimbarui bas geluhta? Ya, perjumpaan ras Kristus ngobahken kegeluhen setiap manusia kalak si tek. Kai si banci kupelimbarui? Sungkun bas ukurta masing-masing. Apa yang akan aku perubahi ni Tuhan? Sa perjumpaan ras Kam e ngobah hidupku e, ngobah hidupku. Ola sikerasken ukur. Adi kiniganjangen ukur kin, Tuhan, angkat kiniganjangen ukur. Adi egois kin, angkat keegoisenku e, Tuhan. Adi lalap pelit aku, Tuhan, la aku nggit berempati, angkat pelitku e, Tuhan. Adi kurang riahna aku ras temanku e sada tahun enda. Apai ka sada PJJ kang, oe, mungkin ada bagi, aku labo rubat aku pandita, tapi la enggo pernah meriah. Ma banci sida, kalau betul-betul meriah ukurna, pasti cakapina temanna. Enda lang silahkenna. Setiap jumpa, ih, nande si anu, pura-pura. Padahal si bahas e kari soal pengampunan, soal damai sejahtera. Tapi kata Dibata berlalu bage-bage saja, masuk kuping kanan, keluar kuping kiri, ataupun tidak masuk. Membal. Si begi saja, oh, mantap, mantap, mantap. Mantap ngenca bage, kata Dibata e la mengobahken kita. Apa? Kai, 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 sipelimbarui tekadta, ya. Untuk mungkin ke depan ini kita berserah lebih lagi kepada Tuhan. Sungguh-sungguh, ola setengah-setengah, ya, ola setengah-setengah. Berserah betul-betul. Ya. Adi kuperdiateken ndai-ndai pujian Moria kan, sampai berapa lama lagi Tuhan Engkau meninggalkan kami? Kami sedih, kami ada dalam kepiluan dan lain sebagainya. Tapi terakhir, rende bersukacita, bersorak-sorai. Ma e nge si perluken kita i bas geluhta. Mau musim duka, mau begitu banyak pergumulan dalam hidup kita, ras si debanna, si debanna nderpa kegeluhenta. Si paling penting senge genduari Immanuel, Dibata la pernah nadingken aku. Kai kebiaren adi ras Dibata. Amin. Kai kebiaren. E maka kataken man temanndu e, sebelahndu e. Ola mbiar nak, tetap ukurndu. Tetap ukur. Ya, apapun yang terjadi. Permata, katakan itu yang ngantuk-ngantuk. Katakan sama temannya ya. Belum dapat pacar tahun ini, jangan khawatir ya, jangan khawatir. Ditinggalkan Mama Karo, datang nanti Mama Nangin. Mepas ketua. Mama Karo kadang gombal, apai ka Mama Tigan, bagi. Tapi semua itu pasti dipersiapkan Tuhan yang terbaik. E sajalah. E saja iman, yang penting taat kita kepada Tuhan. Sungguh-sungguh, ola setengah-setengah i bas kita erkiniteken man Tuhan e. Ola kita setengah-setengah i bas kita. Jadi bage bapa nande turang senina si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus, kuasa Anak Dibata si enggo pengasup Paulus menjangkau jiwa-jiwa, kuasa Anak Dibata ka pengasup kita. Ya, menjangkau jiwa-jiwa, reh teremna kalak si tek man Tuhan arah kehadirenta. Amin. Tuhan Yesus memberkati kita. Mari kita berdoa. Ngataken bujur kami man Tuhan, kataNdu kebenarenndu enggo aloken kami. Mpegegehi kami, mpelimbarui pusuh ukur kami. Maka tetap ukur kami. La nari songsong, la nari wari-warin i bas kami setia ernalem man Tuhan. I bas erbage-bage dampar geluh kami, i bas erbage musim kegeluhen kami. Amin sekali gelap si man hadapen kami, tapi tetap ukur kami. Maka beliden kuasa Tuhan, kuasa Anak Dibata si enggo keke i bas si mate nari, si enggo naluken kematen, si enggo naluken kuasa dosa, kuasa Anak Dibata e ka nge si pengasup kami, guna banci ras-ras tetap kami setia ernalem man Tuhan, sebab kami pasti dibebaskan. Bere Tuhan serpang pulah man kami. Terpuji Tuhan, i bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Sope kita ras-ras ngakuken kinitekenta, ajak kami guna kita menyanyikan lagu yang tadi, El Shaddai, ya, El Shaddai. Mari kita berdiri, kita akan naikkan pujian ini dan kita akan bersama-sama ngakuken pengakun kinitekenta. Ini menjadi respon dari firman Tuhan yang sudah kita dengar. Supaya kita tidak usah takut, ya. Tidak khawatir, tidak bimbang, tidak cemas apa pun yang terjadi dalam hidup kita. Amin. Katakan, "Tak usah ku takut." Tak usah ku takut, Allah menjagaku. Tak usah ku bimbang, Yesus peliharaku. Tak usah ku susah, Roh Kudus hiburku. Tak usah ku cemas, Dia memberkatiku. Katakan, "El Shaddai, El Shaddai." El Shaddai, El Shaddai, Allah Maha Kuasa. Dia besar, Dia besar, El Shaddai mulia, El Shaddai, El Shaddai, Allah Maha Kuasa. Berkat-Nya melimpah, El Shaddai. Katakan, "El Shaddai, El Shaddai." El Shaddai, El Shaddai, Allah Maha Kuasa. Dia besar, El Shaddai mulia. El Shaddai, El Shaddai, Allah Maha Kuasa. Berkat-Nya melimpah, El Shaddai. Mari ras kita ngakuken pengakun kinitekenta. Raduken kerina kalak Kristen tengah-tengah doni enda alu sikap tegas, siakuken pengakun kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia. Tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngalami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, Petelu ariken enggo keke i bas mate nari, nangkih ku Surga, perkundul kemuhen Dibata, Bapa si la sibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah sada gereja si badia, persadan kalak si badia, kinimanen dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Enggo banci kam kundul. Ras-ras kita mpersiapken dirinta guna nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata ibuat i bas Roma 12 ayat 1 seh 2 si jadi palas. Senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa, sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. I bas kita nehken persembahenta ras kita rende, pars 20. Mari ras kita ertoto kerna persembahen ras pertoton syafaat, ertoto kita. Dibata Bapa si Mada Kuasa, la erngadi-ngadi kataken kami bujur man Tuhan. Perkuah ras keleng ateNdu tetap nemani ras masu-masu kami, o Tuhan. Mejuah-juah kami raduken ras kerina keluarga kami. Gejapken kami uga belina kuasa Tuhan si masu-masu kami, terlebih arah usaha pendahin kami. Tuhan si ncukupken, Tuhan si masu-masu kami, maka i bas paksa enda arah ibadah kami. Sehken kami persembahen pengataken bujur kami man Tuhan buah kiniteken kami. Bapa, pasu-pasu Kam jadi gegeh man gerejaNdu, guna tole kami banci ngelai Kam GBKP jadi pasu-pasu man isi doni enda. Ajari gerejaNdu i bas banci menatalayanken persembahen enda. Tole i bas usaha pendahin kami, Tuhan si njujuri. Bere Tuhan gegeh kepentaren i bas kami banci ndahiken dahin kami sekalak-sekalak. Arah kai si dahiken kami jadi berkat man keluarga kami. Arah si e pe jadi berkat ka kami man kalak si deban si mbutuhken penampat i bas kami nari. Totoken kami pe anak-anakNdu, Bapa, si enggo nehken persembahen perpuluhen, persembahen janji iman, persembahen kerja rani si enggo suratken bas warta gerejaNdu. Pasu-pasu Tuhan, tambahi rusur berkat-berkat si reh i bas Tuhan nari. Nandangi sinaturang kami enda, kami percaya Tuhan, la pernah kekurangen geluh kami, sebab Tuhan si memelihara geluh kami wari lepas wari. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda arah pertoton syafaat kami. Totoken kami anak-anak kami si enggo melakukan ibadah KKR. I bas Kegeluhen anak-anak kami mulai balita sampai remaja, endesken kami man Tuhan. Jadilah bagi si ngena ate Tuhan anak-anak kami. Anak-anak masa depan gereja, masa yang sungguh-sungguh dipergunakan untuk lebih lagi mengenal Tuhan. Maka anak-anak kami benaken kitik-kitik nari enggo tandaina Kam Bapa sebagai Tuhan ras Juru Selamat kami. Membanggakan kami orang tua, keluarga, terlebih kebanggaan man Tuhan. Endesken kami kerina kegeluhen anak-anak kami e ku bas tan Tuhan. Totoken kami bas paksa enda keluarga, emkap i bas senina turang kami benta Ginting tah pe Bapa Riko Ginting, si enggo lawes ngadap ku Tuhan. Totoken kami keluarga si enggo tadingken kekelengen kami enda. Bapa si ni Surga, Kam tetap si ngapuli, Kam si mpegegehi keluarga si enggo itadingken kekelengen kami enda. Kami percaya keleng ate Tuhan la pernah erleka, guna njayam, guna masu-masu, guna natang-natang keluarga si enggo itadingken kekelengen kami enda. Maka tetap ia paguh, ernalem, erpengharapen man Tuhan, tetap teruskenna geluh enda aminna pe sekali Bapa la nari ras keluarga enda. Bapa si ni Surga, itotoken kami piga-piga senina turang kami si irawat i rumah sakit ras enggo mulih, bahkan i bas pemulihen kesehatenna ras genduari irawat i rumah. Kekelengen kami, Pertua Emeritus kami, Bapa Charles Sembiring, si enggo mulih bas rumah sakit Cengkareng nari, bage pe Bapa Suranta Surbakti, naras kami Bapa Rifael Ginting, Pertua Emeritus kami Bapa Sabrina Sembiring, si bas paksa genduari terganggu kesehatan matana. Mari Tuhan pasu-pasu Kam kekelengen kami enda. Walau pe secara fisik sakit, tapi geluh pertendinna ipelimbarui Tuhan wari lepas wari. Hati yang gembira adalah obat, tapi semangat yang patah mengeringkan tulang. Tambah-tambahi Tuhan keriahen ukur, semangat man kekelengen kami i bas menjalani masa pengobaten, ras kami percaya kuasa penyembuhen bereken Tuhan man senina turang kami enda. Keluarga si ngadep-ngadepsa pe Tuhan si masu-masu. Totoken kami senina turang kami si ermeriah ukur erkiteken merayaken wari ulang tahun ketubuhen bage pe perjabunna, si enggo tertera bas warta gerejandu. Meriah ukur kami ras-ras ras keluarga ras kekelengen kami enda, kami ngataken bujur man Tuhan. Maka i bas tambah umur geluhna, tambah kekelengenna man Tuhan. Sura-surana, bas wari-wari si reh enda tetap Tuhan campur tangan, bere Tuhan si terbaik man kekelengen kami. Kesehatan, panjang umur, damai sejahtera Tuhan erdahin erkuasa i bas geluhna. Bage pe kekelengen kami si merayaken ulang tahun perjabunna, Tuhan masu-masu, tambah setia, semakin harmonis, bahagia tengah-tengah jabuna, terang katandu erkuasa tengah-tengah jabuna, keluarga enda jadi berkat man kalak si deban i sekelewetna. Terpuji gelar Tuhan. Bage pe itotoken kami kerina geluh ni perpulungenndu, mulai anak-anak kami, KKR, Permata, bage pe orang tua kami, Zaitun, Tuhan si masu-masu. Mari Bapa, bere Tuhan tetap kesetiaan, bere Tuhan tetap ukur si ersada, terlebih semangat guna ndalani wari-wari kegeluhen enda. Amin sekali mbue erbage-bage tantangan, godaan, pergumulen si alami kami, bahan tetap kerina ngawani perpulungen e ernalem erpengendes man Tuhan, geluhna jadi sira ras tendang man sekelewetna. Totoken kami kerina serayan Tuhan, pandita kami Pendeta Asnila Magdalena Beru Tarigan, pertua diaken kami, emeritus kami, pengurus PJJ, pengurus kategorial, pelayan KKR, tim multimedia, organis kami, song leader, tim inventaris, tim verifikasi koster, ras kerina anak-anakndu si la tersinget kami gelarna, si enggo mereken dirina, geluhna guna ngelai Kam, Bapa, i tengah-tengah peken anggurndu enda. Pasu-pasu Kam. Bere Tuhan kesehatan, kejuah-juahen, panjang umur. Bere Tuhan damai sejahtera, sukacita, cukupken Tuhan kerina kebutuhan kegeluhenna. Bahkan keluarga tetap mendukung pelayanan anak-anakndu enda. Bahkan keluarga pe ipake Tuhan jadi usihen, jadi teladan man kalak si deban sekelewetna. Terpuji gelarNdu, Bapa si ni Surga. Bahkan totoken kami, Padus Moria si ndai enggo nehken puji-pujin man Tuhan, si sungguh membangun kiniteken kami. Pasu-pasu Tuhan, Padus Moria kami. Bere Tuhan sukacita, damai sejahtera, arah pelayanenna tetap Tuhan ipuji ras ipermuliaken. Totoken kami masyarakat sekitar gereja enda, Tuhan masu-masu, Kami perpulungenndu gereja tetap banci bekerja sama alu mehuli, raduken ras masyarakat sekelewet kami, bahkan gereja boleh menjadi berkat man masyarakat i sekitar kami. Pasu-pasu bangsa ras negara kami, pimpin Tuhan, Bapa Presiden kami terus ku Wakil Presiden, Menteri, kerina Tuhan, seh ku pemimpin si paling rendah i daerah-daerah erdahin, mari tetap Tuhan si mereken kebijaksanaan, kesehaten, gegeh kengasupen, arah pelayanenna, kepemimpinenna, datken kami nggeluh sejahtera i tengah-tengah masyarakat, i tengah-tengah bangsa ras negara kami enda. Bujur Bapa si ni Surga, terpuji gelarNdu. Anak-anakNdu si enggo ngelai i bas ibadah kami, Minggu Advent si mpeempatken enda. Damai sejahtera Tuhan erkuasa i tengah-tengah geluhna. Mulih pe kami mulih alu mejuah-juah, raduken ras kerina perpulungenndu si beribadah i jabuna sekalak-sekalak. Damai sejahtera Tuhan erkuasa i tengah-tengah kegeluhen kami, terlebih i bas kami merayakan Natal 24, 25, rayaken kami alu dem sukacita karena kehadiran Kristus ku tengah-tengah doni enda, mereken keriahen ukur si mbelin man doni enda. Terpuji gelarNdu Bapa, rasa lalap serasa lalap, anak-anakNdu mungkin bas perpulungen enda si akan bernatal tahun baru i kuta. E maka endesken kami pe ku bas tan Tuhan, i bas perdalanenna, mungkin lewat udara, lewat darat, Tuhan si masu-masu, bere Tuhan kejuah-juahen, kehadiren perpulungenndu i kuta merayaken Natal, merayaken tahun baru ras keluarga, e pe mereken sukacita. Terpuji gelarNdu Tuhan. Rasa lalap serasa lalap, enda pertoton kami, sempurnaken Tuhan sebab reh kami ku Kam. I bas Kristus Jesus Tuhan kami. Amin. Mari bapa nande turang senina, tedis kita sisehken perpadanenta man Tuhan. Dibata ka pengarapen si ntegu. Ia enggo erpadan jagai dingen mabai kita ku bas kegeluhen si tuhu-tuhu. Reh me Ia pagin maba kemalemen ate rikutken padan si enggo ibelaskenNa. Jaga me kinitekenku i bas erpengarapen man bandu. Reh me Dibata peduakaliken, maba kegeluhenta ku bas kedamen si rasa lalap. Erpadan aku, Tuhan, tetap jaga diriku i bas kedamen si ijujurkenNdu. Kumuliaken me Kam, nimai Kam reh ngkelini kerina tinepaNdu. Guna peteguhi perpadanenta, mari ras kita rende, sipembarken Berita Si Meriah. Sipembarken Berita Si Meriah, si tertaban banci pulah, si pentang jadi erpengidah, rakat la minder sembah, rakat la minder sembah. Perban lias ate Tuhanku, gegeh dosa enggo talu. Kuasa Kristus tangkas teridah, rasa pujilah. Sipembarken Berita Si Meriah, belinkenlah kiniulina. Nggeluh rasa lalap baginta, tetap pujiken Ia. Tetap pujiken Ia. Perban lias ate Tuhan, gegeh dosa enggo talu. Kuasa Kristus tangkas teridah, rasa pujilah. Mari ras kita ertoto bagi si enggo ajarken Tuhan Jesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sak Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Tuhan Dibata ras kam kap. KuasaNa mereken kemenangen man bandu. Ngena ateNa kam dingen i bas keleng ateNa berekenNa man bandu geluh si mbaru. Guna si e alokenlah pasu-pasu idur Dibatanta nari. Ipasu-pasu janah kawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Terpuji gelar Tuhan i bas ibadahta i bas wari Minggu enda, enggo kerina banci erdalan alu mehuli. Guna si e mari sibuat waktuta kentisik guna paksa teneng, paksa teneng si benaken. Perpulungen kundul kam kerina. Selanjutna sidengkehken piga-piga momo tambahen arah BMPR nari. Ya, terpuji gelar Tuhan, ibadahta i bas wari enda enggo erdalan alu mehuli. Jadi sabar kita ngentisik, lit denga piga-piga acara si dilakukenta. Emkapenken pertama lebe perban enda denga pendetanta melayani i gerejanta, e makana sipetandaken lebe pendetata. Jadi kuakap man bandu pertua diaken, kundul kam lebe. Jadi sentabi pendeta, jadi pertandakenndu keluarga kerina, jadi lit naras, kuakap naras pe ku lebe. Bujur, Pertua. Si Renat, Renaku. Ya, mejuah-juah man banta sas turang, shalom. Selamat hari Minggu. Meriah ukur kami banci melayani i runggun Cengkareng enda, enda si pemena kami melayani, bas ingan enda petandaken kami diri kami. Gelarku mesuka ngingetsa, sebab gelar kalak Karo, la arahena, Larena. Larena, beru Karo Sinuhaji, bebere Tarigan, kempu Manik aku. Kami tubuh mbelin-mbelin jenda Jakarta. Jadi orang tua mbarenda i Condet, kami bergereja i Cililiten, bapa emeritus, diaken emeritus, tapi enggo almarhum, mbarenda bendahara klasis Jakarta, mbarenda Jakarta denga, lenga bo genduari tiga klasis ya. Diaken emeritus Jeremia Sinuhaji, mungkin piga-piga kam nandaisa. Nande ras bapa enggo lawes ngadap ku Tuhan, kami empat sembuyak. Telu kami diberu, sada dilaki, empat nanggur jabu, sada Medan, aku Cikarang melayani, GBKP Cikarang, Klasis Bekasi Denpasar, baru denga pindah bas Klasis Riau Sumbar i Pekanbaru nari. Janah enggo erjabu, enda bapa, anak-anak, bapa Rey. Sada perbulangen, bage. Sada naras. Bapak Rey Tarigan mergana, padahal aku bere Tarigan ya. Tarigan Bandung nari kari Bapak Rey si petandakenna man banta kerina. Enggo pelimiken Tuhan dua anak dilaki jagoan, jadi aku ngenca si cantikna rumah. Sintua Rey, jadi aku penggelaren Nande Rey, Reynat, kelas 1 SMA, SMA i Tambun, SMA Negeri 1. Si nomor 2 enda reh i Pekanbaru, tidak disangka-sangka, tidak dinanya-nanya, tidak dinyana-nyana ya. Usia sudah sangat berumur waktu itu, sudah 45 tahun dia datang. Tetapi puji Tuhan, ini berkat kemurahan Tuhan. Jadi kami sangat bersyukur, akap kami enggo santai genduari, kepeken ngayak-ngayak anak kitik ka genduari. Jadi bagem petandaken Bapak Rey man banta kerina. Shalom, jojoh banta kerina. Aku naras Bapak Rey Tarigan, bebere Sembiring Meliala. Nah, jadi kuta Bandung, jadi aku Tariganken. Nah, jadi sanga erjabu makana ban marga Tarigan, bebere Sembiring. Oke. Nah, jadi orang tua nggeluh denga, kami telu sembuyak, aku si nomor 2. Si nomor 2. Jadi kerina enggo erjabu tading Bandung. Nah, jadi enggo ras kami, ras pendeta pelayanan i GBKP enda kurang lebih enggo sekitar 20 tahun lah. Nah, jadi enggo erlajar cukup lah kerna bahasa Karo ya. Tapi amin bage, adi kerna budaya aku erlajar denga lah. Nah, jadi banci kari ajarindu uga kari ertutur bage. Ganjang terukna kari katakenndulah man aku lah secara pribadi bage. Nah, jadi aku gundari ban rusur pindah-pindah 5 tahun sekali bage, jadi gundari ya enggo full mendampingi pelayanan. Adi marenda ngajar denga sanga Medan kami sekitar 12 tahun ngajar aku i Fakultas Ekonomi USU. Nah, jadi ban pindah-pindah bage, makana gundari enggo full membantu pelayanan bas gereja. Nah, jadi meriah ukur kami, banci kami pulung jenda, ndai aku nemani si anak kami si kitik sekolah minggu, jadi bas apa ras anak-anakta ndai. Bagem si banci kubelasken, si barem bujur. Ya, bujur Pendeta, i bas enggo pertandaken dirindu. Jadi, kuakap banci kam kundul lebe. Acara selanjutna emkap i jenda lit turang seninanta si tergelar Layasta Sembiring Kembaren. Jadi, turang seninanta enda, ia reh ku jenda, pertama lebe ia lit maba dayakenna sapu-sapu. Jadi, adina kari misalna muat mulih, adina memang kin kita pe membutuhken banci enda kari situkur, ergana 50.000. E makana turang seninanta enda pe atena mpersembahken sada lagu man banta kerina, e makana man bandu turang senina kami Layasta, mari ku depan enda kam. Ya, jadi man bandu diaken kami, apai kam gelahna perdalanndu kari durung-durung guna nampati turang seninanta enda. Ya, jadi kuakap pertandaken lebe man bandu senina. Ya, mejuah-juah. Gelarku Layasta Sembiring Pandia. Sembiring Pandia. Jadi, bere Karo. Adi rumah i rumah, nande i rumah, beru Batubara. Enggo nge aku pernah ngerana ras ketua runggun bahwa dalam keadaan susah aku gundari pa, nande i tengah jabu stroke niku. Jadi, ya, lit kari waktu kutelepon kam nina, tapi mon-mon kuidah, dapur lanai rasap. Jadi, ya, ku ja la aku erdalan teku. Jadi, niatku ku GBKP Cengkareng. Jadi, adi asalta Tiga Binanga. Jadi, kira-kira bagelah tak-tak kerehenku ku jenda, ya, mekuah atendu, sampatindu kami, mera-mera Tuhan pe pasu-pasuna rejekindu, sehat-sehat kam, gerejata pe jenda ermajuna, pertua pe kerina ras pendeta lancar bas pelayananna. Tuhan Yesus si masu-masu. Bujur. Belinna perbahanenndu ras kugejapken keleng atendu aku. Lanai bo payo kinitekenku. Amin pe turang, lalap la erbuah. Kudahi ku rumah pertotonndu, ras kuatuhkan kerina salah dosangku. Damendu bas pusuhku, tapi mulih talu denga aku. Tuhan, ngesediken aku ikalangiNdu. Adi lalap kelaku, nilai bas dahindu. Uga maka tengteng, uga maka payo, menang bas kegeluhen. Atanaku kinirajanNdu. Teguh-teguh aku. Ya, kerina. Kula tadingkenndu. Lah turah erbuah aku bas pegenndu. Kudahi ku rumah pertotondu ras kuakuken kerina salah dosangku. Baba damendu bas pusuhku. Tapi mulihi talu denga aku. Tuhan, sendiken aku ikelengindu. Adi lalap kal aku, nilah bas dahindu. Uga maka tenteng, uga maka payo. Menang bas kegeluhen, atan aku kinirajandu. Ya, rende kita ya, kerina. Teguh-teguh aku, ula tadingkenndu. Lah turah erbuah aku bas pegenndu. Teguh-teguh aku, ula tadingkenndu. La turah erbuah aku bas pegenndu. Bujur, mejuah-juah. Ya, bujur Pak Sembiring, enggo kita banci kundul, mari. Ya, bujur i bas lagu si enggo persembahkenndu man senina kami Layasta Sembiring. Bage pe bujur man banta kerina si enggo muat bagin kita i bas nampati turang senina, janah bagi kata kami ndai, makana turang senina enda lit babana sapu-sapu, jadi muat mulih e kari banci sipindo ergana 50.000. Jadi bagem senina ras turang, kebaktinta i bas wari enda. Kami i bas gelar runggun ngataken bujur man kerina perpulungen, baik si hadir i bas gereja enda, bage pe si ngikuti ibadah i rumah nari, i bas kesetianta ngikuti ibadahta secara hybrid enda. Bage pe ikataken kami bujur man bandu, pendeta kami si enggo nehken firman Tuhan man perpulungen. Bage pe man bandu pertua diaken khususna Tesalonika si enggo ngelai i bas wari enda, ikataken kami bujur, bage pe man bandu organis, song leader, bage pe tim IT. Jadi i bas minggu enda kita lit dua kali ngikuti ibadah, emkap i bas tanggal 24 bulan 12, malam Natal, si ibenaken jam 19.30. Jadi enda hadir kerina kita i gereja guna ngikuti kebaktianta. Bage pe i bas wari pepagina tanggal 25 wari Minggu, enda pe kita ibadah secara langsung i gereja kerina. Khusus i bas tanggal 24, makana persembahenta biasana si lis i bas sektorta masing-masing, enda langsung sibaba persembahenta ku gereja. Janah i bas tanggal 25, ndai pe enggo imomoken, ipersingeti kami mulihi, makana dua kali kita erbahan persembahan. Persembahan sekali enda i bas amplop, guna isehken ku moderamen melalui klasista, guna pensiunen pendeta-pendeta bage pe pegawai moderamen. Jadi bagen senina turang, ibadahta i bas wari enda, mari tetap sipake tetap protokol kesehatanta. Jadi sekali nari kataken kami, selamat wari Minggu ras Salom.